Ar prezegenn. Sur a-walc'h zo goulennoù, ya ? Ah, pop 'meus ket lakaet anezhañ da da vont en-dro. Pe hennezh. Ya, ya. A-benn Mar plij, ya. A-benn peur ne vo ket ken a petrol war an douar pe dindan an douar ? Daoust hag ez eus tud studiet an dra-se ? Ah ya, e vez studiet evel-just, setu me n'ouzon ket ar sifroù resis. Ar petrol n'ouzon ket gwall vat, met pezh a zo sklaer eo glav a-walc'h a zo evit lakaat ar blanedenn da vezañ un dezerzh kwa. Setu ma vefe implijet tout ar glav a zo dindan an douar, da'm soñj o dije peadra da vont e-pad ur c'hantved, daou pe daou kantved pe tost hag e tizhout un tommder uhel-kenañ. Setu ret eo lezel glav war an douar, arabat implijout tout hag memes tra m'hon eus c'hoant heuliañ ar pezh a zo bet divizet, a zo emglev Pariz aze hag chom dindan daou zerez. Pa eo ret lezel ivez petrol barzh an douar ha gaz barzh an douar ha non pas implijout anezho. Da lâret eo ret eo chom a-sav da implijout anezho a-raok bezañ echuet tout ar tout an eoul-maen ha tout ar gaz quoi. N'eo ket ar glav hag ar polu kement-se. Yo, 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 ar glav a zo pouezus. Nann, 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 peogwir pa vez gwelet dre ar bed, ar glav a vez implijet kalz e Bro-China hag e Bro-Indez evit ober tredan. Implijout a reont kalz-kalz ar glav evit se. Hag efed ar glav a zo, n'ouzon ket daoust hag-eñ eo teir gwech pe peder gwech muioc'h eget ar CO2 peogwir abalamour d'an doare ma, ma evit ober ar memes kementad a energiezh eo, eo e zigas kalz muioc'h a CO2 en aer ar glav. Setu e gwirionez ar glav a zo, a zo an hini gwashañ deus an tri, ar glav, an eoul-maen ha goude ar gaz. Ya, dec'h pe dec'h dec'h eus soñj eus Ya, hag e veze lavaret e gwirionez e-touez ar gadoù pe ar lezennoù kablus a-fet eo ar metal kalz gwashoc'h eget ar CO2. Hag e vez e oa klevet vije mat ivez soursial muioc'h eus ar metal eget ar CO2. Arabat eo kuitaat ar CO2 met prest ar metal a zo ivez ur gaz kalz dañjerusoc'h ha muioc'h a efed war ar produioù fall. Alors, gwir eo, en un doare kimiezh, fizik, e-keñver an efed ti-gwer, ar metan a zo kalz gwashoc'h. Da lâret eo dre kementad metan ez eus un tommadur kalz gwashoc'h. Pezh eo, bez' eus daou dra da c'houzout. Da gentañ, an disloskadennoù metan a zo liammet deus ar CO2 evit an darn brasañ anezho. Da lâret eo, deus pelec'h e teu ar metan, ar muiañ a teu deus ar fed ma vez tennet eoul-maen da skouer hag e vez devet gaz ouzhpenn peogwir ne vez ket implijet. Hag setu pa vez digresket ar CO2 e vo ivez en un doare mekanikel digresket ar metan. Hag ivez ne vo ket mestroniet an tommder oc'h ober war-dro ar metan nemetken. Peogwir ar metan ne chom ket ken pell en aer benn ar fin. E, e, pa vez cheñchet ar c'homposition e-keñver ar metan eo vez cheñchet evit dek bloaz, 20 bloaz, 50 bloaz. Met eo buanoc'h da zont en-dro da stabilaat pe da zont en-dro e-giz a-raok. Ar CO2, n'eus netra e gwirionez evit tennañ ar CO2. Nemet uzañ ar mein. Eo e-giz-se eo erosion war hir-hir dermen, ar fed ma vez loened er mor o kouezhañ er foñs hag un tamm deus ar CO2 a c'hell bezañ paket 'barzh e foñs ar mor marteze e-pad miliedoù a bloavezioù. Met mod all eo traoù geolojik benn ar fin. Ha setu ar CO2 ur wech m'emañ en aer, ba ne c'hell ket mont kuit. Ha setu perak ivez e vez lavaret e c'hell bezañ stabilet an hin, ma chomomp a-sav da kas CO2 e c'hello an tommder chom daou zerez ouzhpenn, daou zerez ouzhpenn atav, met ne zigresko ket peogwir ar CO2 a chomo. Er c'hontrol, ar metan, moaien zo, eo, a zo muioc'h ur gaz war berr dermen. Met ret eo ober war-dro an daou hag pa vez labouret war al labour-douar, da skouer, al labour-douar a kas kalz metan ivez. Ya, ya, chatal gant Ya. Rammoù penaos ar saout petra sañset a strobus eo. Ha pa weler tout ar pezh a vez e Brezil pe niver ar saout a zo. Bon, da gentañ tout evit al labour-douar, bon, 'oa ket paeañ, met penaos e c'helloc'h c'hwi, paotred ar skiantoù, kontañ pegement a metan, pegement a CO2 e vo gellet penaos ober en ur labourat-douar hag pegement e vo gellet stummañ en-dro en ur lakaat maiz pe lakaat peuriñ pe lakaat geot. Penaos e c'helloc'h kalkuliñ jediñ an dra resis gwelet zo bet graet evit an nitrat, bet graet deomp er plan, en eil plan, en trede plan, hag aet omp dija an eizhvet plan evit an nitrat, hag a bep tro vez cheñchet an doare da jediñ. Setu, me 'vije c'hoant gouzout penaos e c'helloc'h jediñ an dra. D'am soñj, ar skiantourien a vez atav o jediñ ar memes mod, hag eo ur plan a zo un dra a vez graet gant tud politikel, pe an dud a vez o merañ a-benn ar fin. Hag ma cheñch ar plan eo abalamour eo un dra a vez divizet gant an dud o verañ. D'am soñj, ar skiantourien n'o deus morse cheñchet an doare da jediñ. Leun a zaout ez eus ganto e-barzh penaos renez kreier spesial bemdez, roet bouedoù en doare, hag goude-se penaos jedet a vez dilosket war o lerc'h. Hag goude-se ne lâre deomp bon, aet er vuoc'h a zo 75 unité d'azot bep bloaz. Goude-se int deuet da soñjal, met tud a zo n'int ket bevet evel. Bremañ n'eus kaet lod a zo pemp pemp unité ha kant, pemp kant unité, enfin pemp ha kant unité azote evit pred buoc'h. Setu lavaret deomp, ret eo deoc'h ober dro plan adarre. Bon, Ah, ya. labourat adarre. Aze, n'emaon ket o labourat barzh an INRA, met gwir eo e vez resiset an traoù a-hed an amzer. Hein. Setu Keit ha ma vez tud en INRA o labourat war-se, ben e vo dizoloet traoù nevez atav hag ez eus ivez d'am soñj enklaskoù a vez graet evit klask kaout chatal hag a zigasfe nebeutoc'h a metan da skouer dre an doare o deus da kas ar boued d'an traoñ hag setu pouezus eo ober enklaskoù peogwir dre-se e teu disoc'hoù hag a-wechoù ivez ben e teu e vez diskouezet eo ret ober muioc'h a strivoù abalamour eo bet kavet traoù nevez. Hag bez eus ivez bet disoc'hoù nevez e-keñver ar karbon a zeu pakañ barzh an douar. Peogwir n'ouzon ket, me 20 vloaz zo e veze soñjet e oa posupl kavout pakañ kalzik a karbon barzh an douar. Met 'benn ar fin, dre muzuliañ, dre studiañ, bremañ e vez gouezet ben ket kement-se. Setu perak e vez pouezet ivez kement war ar fed eo arabat mont da kemer ar glav hag an eoul-maen hag ar gaz en douar evit digas en aer, peogwir n'eus ket tu, ur wech m'eo aet en aer, n'eus ket tu pakañ anezhañ en un doare efedus, quoi. N'eus ket tu pakañ anezhañ 'barzh an douar en un doare efedus. Pezh a vez lavaret e-keñver ar karbon 'barzh an douar bremañ e Breizh, pezh a zo ret dreist-holl a zo non-pas lezel da vont ar pezh a zo dija 'barzh an douar bremañ hag a zo bet aze abalamour eo bet graet peuriñ hag e-pad degadoù ha degadoù a bloavezioù ha kantadoù a bloavezioù ha ma vez cheñchet an doare d'ober gant an douar e c'hell ar karbon mont kuit hag ret eo mirout an dra-se met ne vo ket paket kalz muioc'h, ne vimp ket saveteet gant al labour-douar, quoi, sklaer eo. Hag eñ 'peus klevet ivez perzh.